Tervist! Eesti Raffas! Tervetuloa myös minuun uuteen videoseeressä, kus mä lähden tyhjää Lasnamme kortterisse, missä on väga halva seisuus. Niin mä plaanin selle valmis saada. Minun esimerkki on saada valmis se sügiseks, sest äkki ma tahan Tallinnasse uuesti kolida. Ma tean küll, et Lasnamäele, aga see ei sõida üldse kaua sinna. Märits venekeelne keskkond on, aga palju me ikka seal Lasnamäe keskkonnas ole. Õnneks on üks suur Maximum ja Ümera keskus, mu maja kõrval täpselt. Ja bussipeatus on ka kohe kõrval. Nii et ma arvan, et saab asja. Ja kui sellest ei saa, ja kui ma ikka ei taha seal elada, siis lihtsalt me hakkame seda välja üürima. Ma ei tea, miks meil Lasnamäe korter on. See on kohe üürnikud olnud. See nüüd oli ka sellas üürnik ja nüüd läks see üürnik välja. Ja siis ma mõtlesin, et läheks ja ehitaks, teeks korda selle. Ja minu eesmärk on teha kõike nii odavalt kui võimalik. Aga samas ka ikka kvaliteetselt, mitte et ma mingi, ma ei tea, noh. Ja üritan neist võib-olla taaskasutust teha ja värki. Ja üritan ikka nagu vahedalt dekoreerida ka ja värki, et oleks mingi tavaline igav korter, vaid ikka omanäoline, nagu mulle kõik asjad meeldivad. Okei, vaatake nüüd! Nii, see on meil siis koridor, kuhu siis sisse tulla. See pruinuks oli välisuks. Koridor, ühe toaline muide. Ühel pool on siis elutuba, kus on mingi väga random mööbli asjad, mis eelmised üürikud sisse on jätnud, millest tahaks lahti saada. Aga muidu on selline piisavalt suur tuba. Mul on suured plaanid sellega. Ja siin on siis veel random asja. Ja seal seinakirjas on lampis toru. Ma ei saa aru miks. Ja ma ei tea, noh. What are those? I don't know. Õnneks on mul seal ka rõdu, mis on lappes. Aga vähemalt see on suur. Ja äkki, kui kord teha, siis on lahe hommikuti kohvi juua suvel. Siis on köök, mis on nagu räiget lappes. Nagu, mis asjad need on, ma ei tea. Ja siin on hallitus. Köögis on hallitus. Aga miks köögis tapeet on? Ma ei tea. Vabandage, miks siin nii suur laud on? Sama küsimus siin pool. Ja vabandage, miks siin sellised kapid on. Ja plaadid. Ja kõik asjad. Väga rõve hallitus lihtsalt. See on kõik kindlasti lahti saanud. Kas tõesti? Ma olen terve eelse päeva googeldasin, kuidas sest lahti saada. Meil nüüd kutsun nii spetsialisti, kes siis teeb kõik korda seda, kuidas teed. Hallituse sees ma elada ei kaatse. Siin on siis vets, mis on samuti väga lappes. Ja siia peab kutsuma torumehe, sest ma ei oska kahjuks torutöid teha. Isegi YouTube jagi ka ilmselt ei saaks hakkama, sellepärast et siin torud kõik lappavad. Aga ma kunagi räägin teile rohkem plaanidest, see on lihtsalt veidike tutvustada, mis siin on. Ja vetsukõrval on, näe mina, vetsukõrval on siuke väike, hästi väike ruumikene, kunku, Harry Potteri lapsel, kus on lihtsalt pesumasin praegu, mis on katki ja selle peab välja viima. Ja seal on üleval kaks riiulit ka ja lappav tapeet. Kindel. Võibolla, kui ma värvin see videoni valgeks, vahetan sellel nupud ära, siis võibolla saab asja, aga ma ei panusta selle peale, aga ära ma seda veel ei tassiks. Aga ära tassiks ma kindlalt need ülejäänud kõik asjad. Kõik need ülejäänud asjad. Mina tulen tõtseri, et ära näitama teile, kuidas ma tõmban siin lõuakalt. Võibolla võtub toru alla, võibolla mitte, mis toru see on, ma ei tea. Kus alla kukub siis? Oh my god!
Okei. Hyvä naapuri lahti. Se toro oli lihtsalt siinä keskinni, niin et mä kruvisin selle lihtsalt lahti ja võtsin ära. Mä ei tea, mitä seal oli. Ja hakkasin tapeetti kakkuma. Ma mõtlesin muidu, et äkki saab niisama värvida üle, aga see on sõike auguline ja siis ma peaks terve seina üle pahtedama täielikult süst, et see on normaalne jääks. Aga kõik on nii lihtsalt maha. Kas elu on ilus? Aga ma arvan, et kui ma hästi palju panustan selle pahtedamisele, siis see ehkki saab pahteldatud ka. Ma vaatan veel, mis siit alt välja tuleb. Ma ei hõiska enne õhtud. Aega on ikka mööda läinud, mingi pool päeva või nii. Ja ma ei arene kuskile, no. Siit on kõik veel täis. Aga siit... siit hakkas järsku reidud rasket tulema. Nii, et nüüd ma... on siuke spreipõõr. Ja siis ma lasen sooja veega üle kõik. Ja siis peaks noaga lahti tulema. See jõutab teiga kaua aega ka. Isegi hästi on siin sein läinud. Seal ei läinud enam nii hästi, aga mida iganes. Nii näitan teile, kuidas ma hakkan mööblit otsima. Esiteks ma läksin liitusin Facebookis igast imelikude gruppi ja siis ma läksin kalamaja gruppi, mitte et me ei laks kalamajas. Ja siis ma leidsin siit ühe toreda inimese, kes pakkus tasuta diivanit. Kuna mul diivanit pole, mõtlesin, miks ka mitte, kohe näitan teile, milline see on. Praegu näeb täiesti naljakas välja, aga ma kavat, see kuju on teiega lahe minu arust. See on mingi Rootsi design diivan. Iga tähes mulle meeldib teiega see kuju. Ja ma kavatsen kõik see riide maha võtta, uue kangosta ja siis uus polster panna, uued padjad särki värki. Ja ma arvan, et sellest saab asja küll. Et tegelikult kuju on ju lahe. Mõtlen see karvased padjad panna ja värki. Ja lahedaks teha. Võibolla isegi teen värvilise diivani. Pinterestis vaatsin. Aga igatahes mul on vaja rentida järel haagis, et sellele järgi minna. Aga mõtlesin, et teile ka käisime ilja ka siin mõõtmas. Ja siis ma tegin siukese toredasse programmi nagu Google SketchUp. Saab kõik õigete mõõtmetega teha nagu plaani. Ma nagu korralikult ei teinud just, aga nagu et saaks mõõta ja värke. Siin on siis üldplaan, siin on esik, siin on kõik, siin on see tuba, kus ma praegu olen. Siin on vannituba ja siin on see konkukene. Siin on jah, kõik õigete mõõtmetega ja siis ma proovisin, kuidas see tiib on siia mahuks. Tegin õigete mõõtmetega kõik ja mahub nagu palatult. Ma rohkem mööblit pole viitsin praegu panna, sest ma ei magama üleõhtu. Aga jah, vähemalt on teada, et tiib on sobiks. Päev kaks.
Jõudsin just tagasi siia, kell on pool üks ning ma pakkusin eelmisel päeval seda isegi pool pole tehtud. Kas ma olen tõesti nii noob? Igatahes täna ma lähenen uute võtetega, ossin käsna ja hakkan siis kuuma veega enne leotan kõik tapeedi üle ja siis peaks lihtsamini tulema. Vaatame, kas seda töötab. Ning täna lähen siis selle diivanile järgi, millest ma eile ka rääkisin. Eile käis ka hallitusmees siin, 50 euri võtti see olis. Aga hallitusmees igatahes ta rääkis, et see ventilatsioonisüsteem on vajaks ära, sellepärast on hallitus köögis, et ma pean siis rääkima korteri ühistuga, et nad paigaldaksid mingi shafti kohale turbiini, kuna praegu puhub see tuul ventilatsiooni tavalis mu sisse, aga tegelikult see peaks nagu tõmbama sisse. Aga praegu see puhub tuul sisse, sellepärast see on nii külmivärki. Ja siis peab akendele paigaldama siksed kloppid või asjad, mis on need ventilatsiooni klappilitajate peal. Mille kaudu siis tuleb värske õhk sisse, siis ventilatsiooni avade kaudu peaks siis nagu välja tõmba, mis nagu õhk liigub, aga praegu siin lihtsalt ei liigu õhk. Sest mööblis peal ikka kõige lahtsena. Tahaks selle haagisega täna ära viia, aga ma ei saa, kuna ma saan alles kella 8 paiku sellise autoga minna, millel on haagise koks. Ja siis enam pole sellised kohad lahti, kuhu need asju viie. Ja homme ma juba pean Viljandisse minema. Aga ma siis saan kakkuma. Lugu sigune. Võtan siis mina rahulikult seda peeti maha. Ja mis siit alt välja tuleb? See on ju püha hallitus ise. Just. Ei ole veideriga ühes. Nagu vaadake seda. Mis see on? Ma panin kohe maski pähe, sest ma kardan seda. Hirmus kohe. Vaata. No mis see olgu? Igates hallitusmees rääkis, et hallituse, kui põhjus on likvideeritud, siis see peab maha põletama. Nii et paneme põlema selle korteri, sest siin kõik hallitab. Paneks küll hea meelega. Paneks küll.